Бәріңе салам, достар, сендермен бірге Сәлі Плей арнасы. Достар, бүгінгі видеода біз Человек-пауктың костюм іздейтін боламыз. Яғни, достар, мен Человек-пауктың қазір тапсырмасын орындап жатырмын. Сол үшін мен осы ауылдан оның арзан костюм іздеуім керекпін. Ол қайда екен? Қазір бүгін соны көретін боламыз. Сол арабын өсен болсаң, астыға түсіп лайкыңды міндетті түрде басып жібер. Содан кейін арнаға жазылмаған болсаң, енші подписаться деген кнопканың үстінен басуды ұмытпа, родной. Ал біз болсақ, осындай ауылда қазір бүткіл жерді ақтарып іздейтін боламыз. Мә, қайдан ал? Человек-паук осы жерге келсін деп айтқан маған, бірақ та мен оның костюмін таппай жатырмын. Бірақ мына жерде бізде арзан костюм бар екен, достар. Қазір біз соны іздеп көретін боламыз. Мына жерлерде мен ешқандай костюмді көріп тұрған жоқпын. Так, қайта болуы мүмкін, мен соны түсінбей жатырмын, бірақ. Так, давайте, достар, біз осы жерден адамдардан сұрап көреміз. Ол может айтатын жер қайда екен, көрген шығар, иә. Мына жерде кім бар сұрайтын? Так, достар, мына жақта бір анандай фермерлер бар ма? Что-то түсінбедім. Мына жерде сиырлар көп екен. О, достар, тәтеден сұрап көрейік. Сәлеметсіз бе, тәте? Сіз мына жерден Человек-пауктың костюмін көрмедіңіз бе? Е, бауырым, сен менің малдарымды шошып жібердің ғой. Тәте, кешіріңізші, енді қолыңызға неғып тапанша алып алған, түсінбедім. Сені ату үшін мә саған жоқ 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 тәте жоқ керек емес. Ема достар, мә шыға алмай қалдым қазір. Мен ойбай ойбай атпаңыз достар, менің жаным аз қалды. Так, мына жерде аспай кетіп қаламыз. Еманан жынды екен ғой мына ауыл деген базар жоқ достар. Мә соның қолына дробовик алып пытырлатып атып жатыр ғой. Так, достар, мына жерде абайлаймыз, енді өзіміз іздеп көреміз. Мүмкін осы жерлерде башқа. Так, мына жерде не бар? Мә саған достардан қараңдар, ана жерде Человек-пауктың костюмі ма? Так, достар, давайте тезірек барамыз да, енді біз қазір Человек-паукқа звондаймыз. Қазір давайте, достар, біз Человек-паукқа звондап жібереміз. Осылай, алло, Человек-паук костюмін тауып алдым осы жерде. Шынымен де бар ма екен сол жерде? Иә, міне таптым. Онда маған фотосын жібер қазір. Қазір жіберемін, тұра тұр. Достар, енді біз осыны түсіріп қазір суретке түсіріп жібереміз. Так, міне Человек-пауктың костюмін түрген. Алып түсірдік. Міне Человек-паук саған жіберіп жатырмын. Иә, келді, келді. Енді сен сол костюмді маған алып кел тезірек. Жарайды, алып келемін. Ал, достар, міне бірінші костюміз осындай екен. Так, давайте барып көреміз. Мына жерде, фу, мына жерде сағас батыр ғой. Мә, мына жерде мен балшық па, немен достар, оны тәте әлі атып отыр ғой. Ема, енді тезірек кеш кетіп қалу керек маған, достар. Тезірек мына костюмді киіп алайын, достар. Я шынымен деген қарағанда, достар, ема, ана шынымен де арзан костюм ғой. Мынаның вообще күші бар ма екен? Так, давайте, достар, біз осы костюмді қазір тезірек киіп аламыз. Достар, міне мен Человек-пауктың арзан костюмін киіп алдым. Қараңдаршы, қандай бір түрлі костюм екен. Шынымен де бұның ешқандай күші жоқ қой, достар. Қараңдаршы, қолынан паутина да шықпайды, ештеңе шықпайды. Мә саған жарайды, достар, біз қазір бұны мынандай мотоциклмен салып қояйын да, мен келесі миллион доллар тұратын костюмін іздейтін боламын. Достар, міне менің кезегім енді қымбат костюмға келді. Біздің қымбат костюміміз, достар, ол Лос-Анджелес қаласында екен. Қазір біз мына жерде әйтеуір дегенде кететін болдық қой. Әйтпесе мына ауыл деген, достар, шынымен де қорқынышты екен. Мынаяқтан атып жатыр ма? Мә саған. Так, достар, енді біз қазір келесі костюмді іздейтін боламыз. Біздің келесі костюміз енді қымбат костюм болады. Оны алу маған қиын бола ма, әлде оңайлықпен келе ма? Бүгін соны көретін боламыз, достар. Алып кеттік. Ал алдымен Человек-пауктан сұрап көрейін. Е, Человек-паук, қайда ол келесі костюмің? Сенің миллион доллар тұра ма? Иә, ол Лос-Анджелес қаласындағы бір жерде сатып жатыр екен. Сол жерден алып кел маған, жарай ма? Оны 1,5 миллионға сатып жатыр екен. Мен саған қазір ақша жіберемін, сол ақшаға сен сатып алып кел, жарай ма? Тек қымбат костюмдарды алып кел маған. Жарайды, жарайды, естідім. Жоқ, мен кеттім. Ал, достар, міне мен енді Человек-паук айтқан жерге баратын боламын қазір. Сол жерге барып мен оның қымбат костюмін алып келетін боламын. Достар, мына костюм шынымен де мықты көрініп тұр екен, бірақ та күші жоқ болған менде. Ойбай, мынау кім атып отқан? Мә саған. Ей, мына жерде Человек-пауктың дұшпандары атып жатыр, достар. Мен Человек-паукты ойлап қалдым. Мә, саған мына жерден аударып кеткенсің ғой. Давай, давай тұр. Ойбай, достар, мына қарандар, мына жерде машинаны қаптап кеткен. Давай, давай, тезірек барамыз қазір. Тезірек мотоциклге отырып аламыз да осылай. Содан кейін біз келесі Человек-пауктың костюміне бара жатамыз осылай. Тұз, кеттік ал. Достар, әйтеуір дегенде міне мен Лос-Анджелес қаласына кірдім, ауылдан кетіп қалдым жаңағы. Енді мен қазір осы жерге барып мен келесі қымбат костюмді көретін боламын. Оны сатып алып көретін боламын. Біздің қымбат костюміміз қандай екен, достар? Ол 1,5 миллион доллар тұрады екен. Қазір барып бұл жерден сатып алып, әлде ұрлап па, өшім алып келу керек болып тұр маған, достар. Так, мына жерде міну керек болып тұр. Мә, сол мына жерде міну қазір қалай мінеміз? Так, достар, мына жерден асықпай аламыз да, осылай разгонды аламыз. Е, достар, ойбай, ал кеттік. Ей, мынау не, мен түсінбедім. Мә, саған мынау не, мені соғып жатыр ма, достар? Мә, мынау жынды екен ғой. Мә, саған керек болса, түсіндің ба? Но, достар, Человек-пауктың дұшпандары мені Человек-паук деп ойлап жүр ма? Түсінбедім, мә саған, е-мое, Человек-пауктың дұшпанын осылай өлтіріп тастадым. Енді біз, достар, давайте мотоциклге отырамыз, ананың ішіне кіріп көретін боламыз, достар. Бұның ішінде біздің келесі костюмді алу керек болып тұр тезірек. Достар, міне біз қазір осы жерден өтетін боламыз. Ал, кеттік, достар. Мә, саған мотоциклдің базы жоқ секірді. Енді біз қазір осының ішіне кіріп көретін боламыз, достар. Міне әйтеуір дегенде келіп алдық. Мә, саған. Так, давайте осы жерге қоямыз да. Ей, жынды мыналар охранниктер. Мә, саған, достар, мынау охранник неғып мені соғып жатыр? Түсінбедім. Бүткіл жерде мені өлтіргісі келіп жатыр. Давайте, достар, біз костюмімізді шешіп тастаймыз. Әйтпесе қазір мыналар біздің артымыздан до конца қолайтын сияқты. Достар, міне мен костюм шешіп тастадым. Мына охранниктер мені таппай қалды. Базар жоқ. Енді мен қазір смело бара берсем болады. Біздің мына жерде адамдар толып тұр ғой. Мә, саған, достар, міне мен Человек-пауктың костюмін көріп тұрмын. Так, давайте тезірек барып қайтамыз. Мына жерде не очередь тұр ма, достар? Е, мына адамдар бір не күтіп тұр, түсінбедім. Міне, достар, біздің костюм тұр екен. Мә, базар жоқ. Так, ассалаумағалейкум, аға, сіз мына костюм сатайын деп жатсыз ба? Иә, сатайын деп жатырмын. Не болды? Осы костюмді маған алу керек болып тұр. Человек-пауктың тапсырмасын орындап жатыр едім. Мен маған қымбат костюм
костюм керек болды мына костюм маған. Е, саған қымбат костюм керек па? Иә. Енші менде бұдан да қымбат костюм бар, 2 миллион долларға аласың ба? Әрине алам, қымбат болса болды. Жүр енді менің артымнан. Так, достар, мен осы кісінің артынан барамын қазір, ол маған айту керек қайда екен. Давай, тезірек жүр менің артымнан. Иә, бара тұрмаға, давай, тезірек барыңыз енші. Қайда ол, көрсетіңіз маған. Міне, осы жақта давай, қазір кіресің. Так, міне осы жерге келдік. Ема, достарынан қарандар, базар жоқ. Міне, мына костюм, ең қымбат костюм аласың ба? 2 миллион доллар вот. Ема, шынымен де, достар қарандаршына, мен қандай костюм, ондай темір адам жасаған костюм болса екен, достар қарандарш, мен соған біздің бағана костюмнен қарағанда шынымен де әдемі көрініп тұрған, мен осы қазір костюмді Человек-паукқа апарып беретін болсам, бұл қуанатын сияқты. Жарайды, аға, осы костюмді аламын мен. Енші, давай, ақшаны төле. Қазір міне ақшаны төлеп жүрмін, алыңыз ақшаны. Так, ақшаны төлеп тастадым, енді мен қазір мына костюмді киіп алсам болады жүр, достар. Мен соған. Ал, қазір киіп алайын. Достар, міне костюмді киіп алдым, енді мен кете берсем болады. Мен соған қарандар, бағана костюмнен қарағанда шынымен де қымбат қой, базар жоқ, достар. Так, енді біз қазір күшін көретін боламыз. Достар, мына сыртын қарандаш қалай жылтырап тұр. Ема, базар жоқ, достар. Егер сендерге осы костюм ұнап тұрса, лайктарыңызды басып кетіңдер, егер баспасаңдар. Ал біз болсақ осындай күшімізді көретін боламыз. Так, міне достар қарандар, мәссаған қолынан паутина шығады екен ғой, базар жоқ, ана киносындағыдай. Так, енді біз қазір кішкене осының күшін көретін боламыз. Достар, бірақ та бұның ішінде энергиясы бар екен, достар, қазір энергиясын мен абайлап сақтап апарым керекпін, қазір тез бітіп қалуы да мүмкін, сол үшін мен. Так, мына жерде басқа бандиттер бар ма? Кім бар мына жерде? Мен өз күшімді көргім келеді. Достар, мына қарандар, мына жерде бандиттер жүр ғой, базар жоқ. Іп бер, кел бері. Мәссаған керек болса, достар, қазір біз Человек-пауктың костюмін киіп алып, осындай бандиттардың бәрін айырып тастайтын боламыз. Мәссаған керек болса, достар, қарандар, мына паучина мен атып алатын. Ема. Мәссаған ема керек болса. Так, достар, біз мынаны өлтіріп тастаймыз, осындай паучина мен оны байлап тастаймыз. Қарандар, достар, жерге байланып қойған ғой. Так, мына жақта біреулер бар екен, е? Мәссаған керек болса. Достар, бізде қазір осындай тағы да бір күшті қолданатын боламыз. Достар, қарандар, мен өзіммен бірге осындай роботтар шығарып тастадым, достар. Мәссаған базар жоқ, қарандар. Өрмекшілер ұшып жүр ғой, мәссаған. Достар, міне осы костюмнің плюсы бар екен, осындай роботтар шығарады екен, мәссаған базар жоқ. Ал енді жарайды, достар, біз кеттік, ал келесі жерге барып қайтатын боламыз. Біздің келесі костюміміз қандай болады екен, қазір көретін боламыз. Достар, менің күшім бітіп жатқан сияқты. Иә, достар, қарандар, шынымен де менің ішіндегі энергиясы бітіп қалды, мәссаған. Енді бұның ешқандай күші болмайды, мен қазір бұны Человек-пауыққа тезірек апарып беруім керекпін. Ал кеттік, ал достар, осылай жүреміз, мына жерде секіріп кетеміз. Енді біз қазір келесі костюмді іздейтін боламыз. Біздің келесі костюмымыз қай жерде екен? Қазір біз Человек-пауыққа звондап сұрап көретін боламыз. Так, алло, Человек-паук қайда? Деп келесі костюм таппай жатырмын, мен сенің екінші костюмді алып алдым. Е, жарайсың, алып алсаң енді алып кел маған тезірек. Ал сенің үшінші костюмің қайда? Таппай жатырмын мен жоқта. Ол менде, мен жақтан жаққа кеш тезірек. Жарайды, жарайды, қазір барамын мен саған. Достар, міне біз Человек-паукпен сөйлесіп алдық. Достар, міне қазір біз Человек-паукқа барып қайтатын боламыз. Человек-пауктың үшінші костюмі бар сияқты өзінде. Достар, қазір барып көріп қайтатын боламыз. Ол бізде қандай костюм екен, соны біз қазір өзімізге киіп тексеріп көретін боламыз. Ал кеттік, ал сол жаққа барамыз. Осы жерде ма Человек-паук? Мені бағана осы жерге шақырып еді. Қазір барып көретін боламыз. Бізге ол не дейді екен? Так, міне тұр екен ғой. Е, Человек-паук, міне мен сенің костюмің тауып алдым. Жарайсың, рахмет саған көп-көп. Иә, мен мұнда не үшін шақырдың түсінбедім. Менің келесі костюмім осы жерде бар екен, сен маған алуға көмектес, жарай ма? Қайда ол? Қазір мен сені апарам, жарай ма? Жүр менің артыма отыр, давай. Мен қазір осы мотоциклге отырып алайын да, сен сол жерге апарам. Кел менің артыма отыр. Болды, отырып алдым, жүре бер. Болды енді, отырсаң болды, қазір мен сені апарам. Дайындал ол жерде. Короче, мен костюмім осы жақта деп естідім, енді барып көреміз қазір. Оны біреу қорғап тұр екен, қазір барып соны алып қайту керек, в общем. Ол жерде қандай костюм? Сенің ең қымбат костюмің ба? Иә, менің ең қымбат костюмім ғой, қазір тұр, мен көрейік. Так, осы жерден түсеміз. Мына жерде ғой міне. Мәссаған, мынау не? Кім тағы менің костюмімді алмаған ба? Так, барып көреміз. Е, мынау кім е тағы? Түсінбей тұрмын. Жүр, барып көрейік. Мынау мистерия ма, достар? Е, мана мистерия, ана Человек-пауктың костюмін алмаған, не істейін деп жатсың, түсінбедім. Сәли, маған мына костюм керек тезірек. Осы костюм дейсің ба? Қазір алып беремін, тұр. Бұл костюмді мен сендерге бермеймін, мен бұны қазір өзім киіп аламын. Мәссаған базар жоқ. Е, көмектес маған, көмектес. Ема, достар, анда мистерия Человек-паук тұрып жатыр ма? Е, ұрсышы Человек-паук, не қарап тұрсың? Жарайды, мен саған көмектесемін, тұра тұр. Мә, саған керек болса, мистерия, сені Человек-пауктың костюмін өзің алып алайын дедің ба? Так, бер кел бері. Мә, саған керек болса. Так, достар, міне қазір мистерияны айырмын. Мә, достар, мистерия базар жақта өлесі еткен, е? Так, бірақ мен сонда да мистерияны ұрып тастадым, міне достар. Мә, саған ема. Болды, Человек-паук, давай костюмімді киіп көрейік енді қазір. Так, міне мен костюмімді киіп алдым. Қазір Человек-паук, мен сенің костюмін көріп алайын, жарай ма? Мә, достар, мынау қарандар, ең қымбат костюмім барандар, базар жоқ екен, е? Так, қазір енді біз бұның күшін көретін боламыз. Ал кеттік, ал біз күшін көреміз. Ема, достар, қарандар, шынымен де мынаның күші базар жоқ екен. Еще костюмі әдемі тұр екен, бұл болашақтан келген костюмім сияқты Человек-пауктың. Е, достар, қарандар, шынымен де базар жоқ күші бар екен. Еще, достар,
достар, бұл кәдімгідей алысқа секіреді ғой. Мәссаған. Қарандаш қандай әдемі. Қой мен барып Человек-паука беріп қайтайын, қазір ол сұрап атқан шығар аяқтан тек. Тезірек барып қайтамыз қазір. Достар, міне мен 3 костюмді алып келдім. Бұл менің ең арзан костюмім, бұл орташа костюм, ал бұл болса, достар, мен қазір киіп жүрген ең қымбат костюм. Міне Человек-паук, саған алып келдім костюмді, ал. Алғандай бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Астыға түсіп лайкыңды міндетті түрде басып жібер, содан кейін арнаға жазылмаған болсаң, енші қызыл подписаться деген кнопканы басуды ұмытпа, родной. Сол кезде сен видеоларды бәрінен бұрын бірінші болып көретін боласың. Келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.